Mon ghulâ, makadurin. Oh, anyep. Ya, Dor. Apa ca'na engko', katowana engko' kan, deh, kan ratona kan, deh, ya. Coba Dor nèka mon ka durin, obu. Nèka yai, nèka yai, nèka yai. Èpaka'aghi, padahal kèng abâ'na sè dhujâ. Orèng sè èpaka'aghi. Coba bungko, buru durin, bungko durin, ngalè masjid durin, ngalè sè durin. Akhir entar dhibi' ta' bi' kèyaè. Bo' lambâ' rèng dissa jâ, oh, entarè, entarè, entar. Coba ada sè ta' èberri' apa-apa sakalè. La niyatta jhubâ'. Enjâ', anu, rèng dissa jâ. Coba bungko merri'. Berarti anu, rèng, kan la engko' la tao jâ' kancana kèyaè. La bhândhâ kèyaè. Rèng la kadhung terro, Pak. Nemmo neng pèngghirrâ jhâlân ghâgghâr. Èkala'a ngaghulâ ma'dhân neng pèngghirrâ embong, pèngghirrâ embong. Ta' orèng atuwa dhiyâ. "Wè, ta' ghâgghâr jâ, polong jâ, ko." Oh, la karè kadhung kala todhu sè bellè akhèrra. Rèng kadhung terro, kan jhâ' dâ' bhândhâ'ân kèyaè, Cong. Anu.